Багъалы жамауат, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады: «يدخل الجنة من أمتي زمرة هي 70,000 تضيء وجوههم إضاءة القمر». Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, хутбаларыны бир хутбасында, дерслерини бир дерсинде, уазында файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, алай айтады: «Мени умметимден жаннетге кирирле, — дейди, — бир къауум, бир жыйын адам, — дейди, — жаннетге кирирле, ала уа 70 000 боллукъдула, бетлери ай кибик жылтырар», — дейди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, 70 000 адам, бетлери да айла кибик жылтырап, жаннетге кирирле мени умметимден, дейди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва салламны, боллукъ заманны, боллукъ затны юсюнден айтхан хадислеринден бир хадис. Ол хадислеге тынгылап тургъан асхабла бир тюйюлле, эки тюйюлле, юч тюйюлдюле, 10 тюйюлдюле. Жыйын, жамауат, асхабла бардыла. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, кимлени юслеринден айтады? Мени умметимден 70 000 адам жаннетге кирликдиле. Алай жангыз да ичлеринде жангыз бир адам, ол да Укаша, мен аланы ичлеринден болургъа керек, нек керек тюйюлме дегенни сорады. О Аллахны келечиси, тилек эт, мен да аладан болайым, дейди. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам: «О мени Аллахым, муну да аладан эт», — деп тилек этди, дейди. Экинчиси турду: «Манга да тилек этсенг, Укаша сени озгъанды». Барыбыз да билген хадис. Алай ол 70 000 адамны юсюнден хапар бармайды. Ала кимлелле, сыфатлары, аланы юсюнден хапар бармайды. Хапар Укашаны юсюнден барады. Ол къадар халкъны ичинде жангыз да Укашадан башха ол акъылны нек келтирмегенди сезимине? Биринчи Укаша болгъанды. Ол 70 000 адамны ичинде мен болмазгъа нек керекме? 70 000 адам айла кибик жылтырап жаннетге кирликдиле. Мен аланы ичлеринде нек тюйюлме? Мен нек болмазгъа керекме аланы ичлеринде? Ол сыфат мени юсюмден да айтылыргъа керек нек тюйюлдю дегенни Укаша соргъанды. О мени Аллах, о мени файгъамбарым, тилек эт Аллахдан, мен да аладан болайым, дейди. Ол къайда эсе да бир кёкде, бир мёлейиклени юсюнден, бир башхаланы юсюнден айтылыннган хадис тюйюлдю. Бизни юсюбюзден айтылады ол. Мен да аланы ичинде болургъа тийишлиме, болургъа сюеме дегенни акъылына келтиргенди. Мухаммад файгъамбар, саллаллаху алейхи ва салламны, тёгерегине жыйылып, жаннетде олтурлукъла, жаннетге кирликле, аны кёлюню тёгерегиндеги жыйыллыкъла, аны байрагъыны тюбюне жыйыллыкъла, аны сёзюне тынгыларыкъла, аны тёгерегинде боллукъла. Биз аланы юслеринден айтырыкъбыз, айтабыз, айтхан да этерикбиз. Кимлелле ала? Хар ким да менден къалгъанла. Ала кимле эсе да бирлелле, мен жокъма аланы ичлеринде. Бизни сагъышыбыз хар заманда да артда нек къалады? Биз ол ахшыланы ичинде болургъа нек сюймейбиз? Укаша излегенни биз нек излемейбиз? Укаша, радияллаху анху, файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, бла бирге Бадр сермешге къатышханды. Анда жигит кибик сермеш этгенди. Къамасы сыннгандан сора файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, къолуна чыбыкъ берип, ол чыбыкъ бла сермеш этгенди, къама кибик. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, сермешледен бир сермешге, жолоучулукъгъа жиберген заманда аны амир этип жибергенди бир кере. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ауушхан заманда Укашагъа 44 жыл бола эди. Абу Бакрны заманында бирле динден чыгъып, муртадла бла къазауат этген заманда ол къазауатлада шахид болуп ауушханды. 45 жылында шахид болуп ауушханды Укаша. Асхабладан бири. Бу хадис болмас эди, аты айтылынмай къалыргъа да болур эди. Сагъынылмай къалыргъа да болур эди. Алай Укаша Кесини атын Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадислеринден бир хадисде атын жаздыргъан угъай, 70 000 адам хыйсапсыз, айла кибик бетлери жылтырагъан жаннетге киргенлени ичлеринде, санларында атын жаздыргъанды. Ол бирсиле кимле болгъанларын билмейбиз. 70 000-ден жангыз да бирини атын билебиз. Ол да Укашады. Укашаны атын билебиз. 70 000-ни ичинде хыйсапсыз, бети да ай кибик жылтырай жаннетге кириклени ичинде Укаша барды. Нек дегенде, ол алчылыкъны, биринчиликни излегенди. Ахшыланы ичинде болургъа умут этгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол умутуна аны тилек этгенди. Аллаху Тааля ол тилекни къабыл кёргенди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтады: «ألا أخبركم عن نفر ثلاثة، أما أحدكم فآوى إلى الله فآواه الله، وأما آخر فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما آخر فأعرض فأعرض الله منه». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сохталары бла, асхаблары бла межгитде олтуруп тургъанлайына ючеулен кирдиле, дейди. Адамланы басынып тургъанына къарады да, биреулен артха бурулуп кетди, дейди. Экиси Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа жууугъуракъ келдиле. Бири олтургъанланы ичинде бир бош жерчик кёрдю да, алайгъа чёкдю, дейди. Ючюнчюсю да аны сыртындан чёкдю, дейди. Сора уаз бошалгъандан сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Сизге ючеуленни хапарын айтайыммы?» — дейди. «Сизге ючеуленни хапарын айтайыммы?» — дейди. Бири бош жерни кёрдю да, Аллаху Тааланы рахматына жууукълашып олтурду, Аллаху Таала аны къучагъына алды, дейди. Экинчиси уялды, дейди. Аллаху Таала да андан уялды, дейди. Ючюнчюсю артха бурулуп кетди. Аллаху Таала андан артха бурулду, дейди. Ючюсю да бирге киргенле межгитге. Ким биледи, бир ниет бла келген болур элле, бир жумушха келген болур элле. Ючюсю да межгитге бирге киргендиле. Бирин Аллаху Таала рахматына къучакълагъан, бирин Аллаху Таала, ол уялгъаны ючюн Аллаху Таала уялгъанды рахматындан къыстаргъа. Ючюнчюсю артха тургъанды да, Аллаху Таала андан артха тургъанды, дейди. Биз барыбыз да бирбиз. Барыбыз да жумагъа келгенбиз. Биз барыбыз да Аллаху Тааланы къулларыбыз. Биз барыбыз да Аллаху Субханаху Тааланы рахматын излегенлебиз деп айтыргъа боллукъду тышындан къарагъан заманда. Алай къайсыбызбыз Аллаху Таала къучагъына аллыкъ, рахматы бла къучакъларыкъ? Къайсыбызбыз Аллаху Субханаху Таала андан уялып къаллыкъ? Къайсыбызбыз Аллаху Таала артха андан айланырыкъ? Барысы да соруулалла, алай соруула, жууап бизни кесибиздеди. Бизни жюрютюуюбюзде, бизни айланыуубузда, табыныуубузда, Аллаху Таалагъа итиниуюбюзде жууапла бизбиз. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Санга аманат берилсе, аманатны жерине жетдир, санга сатхычлыкъ этилинсе, сатхычлыкъ этме», — дейди. Берилген аманатны жерине жетдир, дейди. Мен башхалача болайым деп айтма, дейди. Санга хыянатлыкъ этилинсе, сен анга хыянатлыкъ бла къайтарма, дейди. Санга аманлыкъ этилинсе, сен аманлыкъ бла къайтарма, дейди. Халкъча этейим деме, дейди. Сен бийик бол, дейди. Баш кётюр, дейди. Сен энчи бол, дейди. Башхаладан айырылыр. Башхала излемегенни изле, башхала умут этмегенни умут эт, дейди. Аллаху Субханаху Тааланы аллында башхаладан кёпню изле, дейди. Акъылманла айталла, эм уллу палах, дейди. Эм уллу палах адамгъа ахшылыкъны этерге онгу болуп тургъанлайына этмегениди, дейди. Ахшылыкъ этерге онгу болуп тургъанлайына этмеген эм уллу палах олду, дейди. Адам кеси кесине андан уллу палах эталлыкъ тюйюлдю, дейди. Барды онгу ахшылыкъ этерге, барды онгу алгъа атларгъа, барды онг бир бош жерни келип алыргъа, бийлерге ахшы жумуш бла, этмейди. Андан уллу палах жокъду адамгъа, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: Аллаху Тааля биреуге ахшылыкъ сюйсе, дейди, аны кесини жумушунда ишлетир, дейди. О Аллахны келечиси, кесини жумушунда ишлетген а нед деп сордула, дейди, асхаблары файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Ауушхунчугъа дери ахшы жумушну этерге онг тапдырылгъаны, дейди. Ауушхунчугъа дери ахшы жумушну этерге онг тапдырылгъаны. Аллаху Субханаху Тааля кесини къулларындан, кесини жолунда, кесини разылыгъында, ахшылыкъда, кесини сёзюн кётюрюуде, жайыуда бир къауумланы ишлетген этед, дейди. Бир къауумланы хайырланнган этед, дейди. Кимлелле ала? Аллаху Субханаху Тааля жашауларыны ахырларында кимге ахшылыкъны излесе да, дейди. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады: «وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وهو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم». Аллаху Субханаху Тааля айтады: сиз Аллаху Тааляны аллында нени бере эсегиз да, нени ашыра эсегиз да, аны табарсыз, дейди, Аллахны аллында. Олду керти да уллу ахшылыкъ, дейди. Истигъфар этигиз Аллаху Таалягъа, олду кечиучю, жазыкъсыныучу. Аллаху Субханаху Тааляны аллында нени табаргъа сюесе? Бийикликни, уллулукъну, кенгликни, ауурлукъну, теренликни, Аллаху Тааланы чексиз рахматына тюберге излейбиз. Хар бирибиз да Аллаху Тааля къыямат кюнде: «Ма бу уа мени къулумду, мен муну кечеме, ма бу ма быллай даражагъа жетгенди», — деп, сыйыбыз бла жаннетге кирирге сюебиз. Хар бирибиз да, хар бирибизни да ол сыйгъа тийишлиге санайбыз. Нени ашыргъан эсенг да Аллаху Таалягъа, аны табарса, дейди. Дуниянгда излегенмисе ол башчылыкъны, алчылыкъны, биринчиликни, ахшылыкъда? Былайда биз таматалыкъны, къуллукъну юсюнден айтмайбыз. Былайда ахшы жумушха итиниуню юсюнден айтабыз. Хар адамны да жашау жолунда Аллаху Субханаху Тааля эшикле ачады. Ахшылыкъгъа эшик ачылады. Сайлам сендеди: кирейимми, кирмейимми? Атлам этейимми, этмейимми? Хо, экинчи кере. Хо, энтта да жашау алдады, энтта ачылса кирирме, бусагъатда тохтайым. Огъай. Аллаху Субханаху Тааля санга жангыз да бир керечик ачарыкъды. Аллаху Субханаху Тааляны ол рахматы бла хайырланмасанг, ол эшик санга не хазна ачылыр? Хар бирибизни да аллында Аллаху Тааля ол эшикни ачмай къоймайды ахшылыкъгъа. Онг тапдырмай къоймайды. Сен, мен излеген угъай, Аллаху Субханаху Тааля ачхан этеди аллынгда эшикни. Ма бу ахшылыкъ барды, эт деп, кёрюнюп турады, кёзюнгю къаматып турады, санга деп ачханды. Эшикни башында сен кесинги атынгы окъургъа керексе, манга ачылгъанды ол эшик. Олду меники, мен кирирге керекме ол эшик бла деп. Алай сен ол эшик бла кире билмесенг, Аллаху Субханаху Тааля санга къагъып кюрешсенг да, излеп кюрешсенг да, артда ол эшик кибик эшикни ачмаз. Жашау кезиудю. Бюгюн барды, тамбла жокъду. Хар кюнден марагъанлай тургъа керекди. Эшик ачылдымы — кирдинг. Жер кёрдюнгмю, бош жер — олтурдунг. Ахшылыкъ жумушну ол сагъатлайына, ызындан къуугъанлайына, ким эсе да бир кирсин деп угъай, кирликдиле сенден сора да, эшикле къуру къаллыкъ тюйюлдюле, бош жерле да толлукъдула. Сен кирмесенг, кирирге Аллаху Субханаху Тааля кесини жолунда хайырланыргъа сенден ахшысын табарыкъды. Сен олтурмасанг, башхасы олтурукъду. Сен алмасанг ол ахшылыкъны, башха адам аллыкъды. Соруу былайда: Гъукаша болургъа кимди излеген? Сен Гъукаша болургъа сюемисе? Сен ол затны хайырланыргъа сюемисе, соруу андады. Укаша сюйгенни сюймей эсенг, халкъ баргъанча бара бер. Халкъгъа болгъан санга да болур. Халкъ къутулса къутулур, къутулмаса къутулмазса. Жаханимге кёмюлсе кёмюлюрсе, чыкъсала чыгъарса, халкъгъа болгъан санга да болур. Алай хапар былайда энчиликни излегенлени юсюнденди. Укашаланы хапарларыды. Кимди Укаша болургъа сюйген? Назмучу алай айтады: «وكن رجلا إن أتوا بعده يقولون مر وهذا أثر». Эркек уруу бол, дейди. Эркек уруу бол, дейди, сени ызынгдан келселе, айтырча: «Ма былайтын ётген эди, ма бу да ызыды». Эркек уруу бол, сени ызынгдан келселе, айтырча: «Былайтын ётген эди, ма бу да ызыды», — деп. Аллаху Субханаху Тааланы рахматы ючюн деп, разылыгъы ючюн деп, сени ызынгдан келгенлеге ыз къой, дейди. Бар эди, ётгенди, жашагъанды, ма бу да ызыды. Ма бу жумуш да аныкъыды, ма бу да сюелген аныкъыды, ызы ма буду. Аллаху Субханаху Таала бизни ызыбыздан келгенлеге биз не ыз къоябыз? Бизни ызыбыздан келгенле бар эди, ётгенди, ма бу да ызы деп, кёз кёрюрча, къол тутарча, Аллаху Таалада махтанылып жазылырча бармыды бизни жумушубуз? Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизни бийикликге, энчиликге, сайламлы жолланы сайлагъанладан этерча Аллаху Субханаху Таала жюреклерибизге иман салсын. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله.